Rongker Festival. It is an annual winter time festival of merriment observed by the Karbis of Assam. It is observed in order to appease the local deities associated with the welfare of the village and the harvest of crops, and also to get rid of evil happening. Once in a year, on Rongker Karkli, all village men, women, youth, and the children come together to celebrate the day. During this festival, total 12 deities are worshipped. They are namely Longri Sarpo, Hempu, Mukrang, Rasinja, etc. Bangso arong men fast nang litum than prang tha la he la ni li rong ke den tang ti rong no an ke pini ke Rongker Karkli Bangso Rongker Karkli long mane nang litum isia jai me kedeng pondo nong nam ke pajir lasi bangso anong nam ke pajir apu thak nang litum kupia ke mang dolo mane ni li tum ke la pulo mane rongar lo mane aku ke do tu ma phan ronga sa gambora rong ke don hai tum han isi mane ni li tum ta rong ro balong am so se kichi paklar ponji kichi pa meji kichi rap kichi tu kute apu thak ta ke pa mi tu ye pan se mi tum ta la so man peng kichi pi do min kan sam pen ni li tum ta deng teng ye ro man kichan Klaim kita makan wan ke parong pon hiji pasi nili tembake la soaja meke ke ding iglo kita mahinte dia sor pensi ke pajir pon tangte nang litum han sta me churo la pen non iprang ke bang ji sita me tan so se klem pon tu pa me na pon ni kan churo iglo Kardom nang lipan pini isi nong ena pajir pondo mate nang li keladak dhantain tiarong kleng sarpoig la nasi nang lipan inti sorpe nang lipan puhoi pak menang karcho pondo nasi bangso nang karcho pon abuthar nang li kupi puponji ini samping lo nak nanti tirong pen lipan sama mana di tempat cukup kilo alfe non sam mana sih lagi misalnya lo akan rong kan misalnya lo kita mela som dober ko ko ning kita lo nasi litum mangbong pen isi ning karong neng kala puhen lo lang li ke hojai KSA pen presiden iklot nasi lang lista me bang sorong ker na chitong dun palang lipan ning aklong pen choro park pikan Sodun ke sersing keluar rumah. Sersing keluar. This festival is celebrated every year in the month of January.